Fek partisip dan enn atelier de travay ki apel Global Trend in IT, e si ou panse bann trend plan mondial la pe vinn dan Moris? Ah oui, absoliman, parski Moris, le sekter ICT bien inportan e nou ena bann stratezi bien defini. Nou ti ena nou National ICT Strategic Plan 2007-2011, mintnan nou ena 2011-2014, branded as Intelligent Mauritius. Donk, wi, definitivman, nou pe adopte tou bann tandans, bann trend, et cetera. Kouma mo'nn mansione taler la, mobile, o nivo mobile subscription, me nou depas subscription de plis ki le nomb de Morisien, et cetera. E de plis an plis, nou pe itiliz sa bann mobile la pou fer peyman, biensir pou browse sur le net, et cetera. E mintnan, isi zordi, nou ti pe koz o nivo cloud computing, me petet mo bizin mansione ki nou, o nivo gouvernman, nou deza adopte la teknolozi cloud computing. Anfet, seki nou apel le Government Online Center, kelkepar, ti inpe deza kadre sur le model, parski pena enn, koumsi enn data center dan sak minister, li santralize o nivo gouvernman. Donk, tandans, apre, ti mansionn o nivo cyber security, et cetera. Me nou, depi lontan, mo krwar nou le leader dan larezion, nou set up seki nou apel le Computer Emergency Response Team, kot nou pran enn apros proaktiv pou empower bann dimoun, pou pran bann prekosion ki bizin, adopte bann norm ki bizin dan zot bann antrepriz, me osi le gran piblik, kouma itiliz linternet dan enn manier responsab. Nou, sak lane, nou fer bann awareness session, bann sansibilizasion dan bann lekol ki nou pe kontigne. E biento, dan mwa de desam, nou pou fer le Computer Security Day, kot nou pou ankor enn fwa met lanfaz lor sekirite e osi fer bann sesion. Nou trouve ena bann kestion, nou ti dan lemond de kontab. Zot inpe per, kouma dir, bann data, bann zournal, bann ledger ki pou perdi kan zot al cloud. Eski se enn size ki o nivo de la National Computer Board, zot pran into action? Wi, wi, non, toutafe, parski Moris, anfet, kan nou koz IT, ena boukou bann aktivite de outsourcing. Nou deza enn outsourcing destination, anfet, enn leading outsourcing destination, selon Gartner, et cetera. Nou parmi bann 30 premie pei, wi. Donk, pou fer sa, pou achieve sa, nou ti bizin met nou bann framework sekirite an plas, ki nou fer. Donk, nou ena enn full-blown data commission office e le Data Protection Act, li bien la, donk pou protez bann done personel. Plis o nivo sekirite, Copyright Act pou protez bann intellectual property, et cetera. Osi enn koz Critical Information Framework ki le gouvernman pe met an plas oubien deza inn met an plas? Non, nou deza ena enn framework, me tre biento nou pou vilgariz li e petet ena sertenn bann mezir ki nou bizin revwar. Wi. Osi, inn anonse ki pou ena le e-payment gateway di gouvernman ki pou vini, se avan lafin lane, se pou lane prosenn? Non, toutafe, toutafe. Li pre, e insesaman, gouvernman pou anonse so lansman. Se bann dimoun ki ena bann smartphone ki pou kapav servi sa, parski nou... Non, non, apar mobile payment, nou pe koz, par exanp, atraver le portal di gouvernman, itiliz bann credit card, et cetera, ou bann debit card pou fer bann peyman. Tou servis di gouvernman, me biensir, nou pou koumanse avek enn de servis. De dernie kestion, Misie Donkobou. La NCB pe al inpe plis ver le software de development pou bann mobile apps, parski nou lans enn konkour il y a quelque temps. Donk, se inpe le trend, nou nepli vinn... Non, toutafe. Kan nou trouve le social network, et cetera, se bann dimoun mintnan ki pe upload bann informasion e non pa zis zot pe konsome. Me wi. Alor, anfet, tou pe vinn software. Donk, nou, deza, nou pe fer pa mal o nivo le sekter, li preske 50-50, call center, BPO e software. Me nou le focus inpe plis lor software e sirtou get enn kou nou bann expertiz, bann solision ki nou devlope isi lokalman, kouma nou kapav export li dan larezion. E la, kouma nou fer bann devloper la vini, parski se bann size ki bann zanfan pa tro kontan fer, nou kone nou... Non, nou pe get sa, nou pe get sa. Non, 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 nou pe gete. Dabor, ena deza pa mal bann institision ki prodwir bann gradie ki bien kalifie, et cetera. Donk, zot pou kapav focus lor software engineering plito ki bann lezot areas kom technical support, et cetera. Me osi, nou fer bann rekomandasion pou, kouma dir, ansegn computer science depi lekol primer, par exanp. Koumsa, depi 1em, nou konn bann programming, et cetera. E le NCP li koni pou so Salon Infotech, so 20em la, ki nou pe atann ankor, manier, ou pe travay tre, tre for la-dsi? Bien sir, kom sak ane, ena bann dernie tandans, et cetera, ki pou la. Donk, se la 20em edision e nou le invit tou le piblik pou vinn profite, vinn dekouvrir tou bann dernie tandans. Nou pou ena, bien sir, sa bann, nou ti ena ankor lane dernie osi, le Career Fair, Job Fair, e nou ti met lanfaz lor, mo krwar lane dernie, lor Green IT. Nou pou ena sa lane la osi Green IT, me petet inpe pou bann corporate.